Почитуван председател на владата, заменик председател, почитувани представници од ТАВ, дозволете ми во самиот почеток, во име ме замолија и граѓаните на Буковиќ и Раовиќ председателе, да ви се заблагодариме за поддршката на овој пат, бидејќи беше доста руиниран и како беше потребно, но ни се снајдовте во дадената ситуација која ние аплициравме со овој проект, бидејќи локалната власт е многу блиска до граѓаните и во комуникација со граѓаните се ги одредуваме и приоритетите, но освен во употреба се надевам дека овој пат заедно сите и локалните и централната власт ќе најдат начин, освен да се употреби во секојдневието и во делот на руралниот, планинскиот туризам, бидејќи погоре ако се кај завршува проектот, реално е многу атрактивно место и се надевам дека ќе имаме и дополнителни други заеднички проекти. Ја нема да се впуштам во детали, бидејќи ги спомнавте сите претходно, и за износот, и за ширината, должината и така натаму, но реално велам дека, бидејќи сум еден од граѓаните на општина Сарај, беше доста потребен и на крај ние стварно е дека имавме проект за овој пат, но реално и без поддршка на владата не ќе можевме да го реализираме овој пат и во владините политики во делот на ТАВ со карго аеродромот, кој мислам дека сте донеле правилна одлука, бидејќи одлуката е во интерес на сите граѓани да ги употребат проектите и парите на државата се враќаат кон граѓаните во проекти за добро на граѓаните. Тандеруар Пранишевин, Деруар креminister, Завенц креminister, професуста Тавит, Черфилим, Зоти креminister, Завенц креminister Млејонича, да што му лутан че детарате Буковиќит, да Траовиќит, че немрто тюре dhe timit ju falenderoj për krajën e këtij projekti, që realisht kjo rrugë ishte shumë e dëmtuar, pa më lëshuar në detale për vlerën, gjatësinë, gjerësinë e kështu me radhë pasi që veç u cekën më. Mendoj që politikat të drejta që të ridestinohen mjetet nga kargo aeroporti në projekte për komunat, që komunat si pushtete më të afërta me qytetarët kemi përcaktuar edhe prioritetet, prandaj ishte lutja dhe kërkesë e tyre që t'ju falenderojmë në emër të tyre për realizimin e këtij projekti, pasi që ishte më se e nevojshme, ishte më e patjetërsueshme që të gjendet një zgjedhje, po fatmirësisht u gjet zgjidhja në kohë të duhur dhe mendojmë se përveç shfrytëzimit të rrugës, me projekte tjera në të ardhme do të mund që të realizojmë në këtë pjesë edhe projekte të përbashkëta që kanë bëjnë me turizmin malor dhe rural, që është në interes të gjithë neve. Edhe njerë uroj juve banor të Bukovićit, Raovićit dhe gjithë qytetarëve që do e shfrytëzojnë këtë rrugë, ta shfrytëzoni me shëndet, me bereqet, edhe të realizojmë edhe projekte tjera që komunës nuk i mungojnë dhe do t'jenë në interes të qytetarëve të komunës Saraj dhe Shkupit. Bashkarisht kuptohet me institucione qeveritare, institucione tjera nga vendet partnere që na përkrajnë, na mbështetin, vetëm të kryojmë infrastrukturë, mundësi, jetë më të mirë për gjithë qytetarët tonë. Faleminderit shumë. Ju blagodarim.